Bon, tou pou rapel, sirtou bann kamarad fotograf ki finn pran bann foto dan lepase, komie lokazion ki finn ena bann lapli, ki li a Fond du Sac, ki li a Cottage, ki manier finn gagn bann inondasion e ki manier bann abitan bien afekte par sa bann inondasion la. Mo rapel, mo ti vinn lor terin pou vinn konstate de vizu avek bann kamarad depite, bann lezot kamarad de la sirkonskripsion nimero 6, nimero 7. E nou ti vremem trouv bann sitiasion vreman extrememan difisil, kan nou trouv komie lakaz ki finn vremem inonde. Donk, gouvernman, nou dir bizin azir e efektivman, nou finn retenir bann konsiltan ki finn travay lor sa de gro proze la, inn fer le design e apre inn pas par prosedir. Dan sa de ka la, nou bizin fer emergency procurement e inn appoint enn kontrakter. E donk, zordi, mo'nn desann ansam avek PPS, avek bann kamarad depite, bann ofisie, pou nou gete kot inn arive par rapor a travay kontra ki finn done. E donk, mo bizin dir isi a Cottage, mo gran satisfaksion ki travay inn al bien, bien lwin, inn konplete, mo bizin dir preske, la zot dir mwa disi 2 mwa, petet pou al konplete kouma bizin. E a Cottage, bon, laba, travay finn fek koumanse. Donk, me se bon ki nou desann osi pou gete ki kantite travay pe fer. Donk, la osi nou gagn lasirans ki manier travay pe progres bien. Mo espere ki nou gagn bon klima, bon letan, hein, ki pa retard sa travay la, laba osi, parski nou pou rant biento dan sezon lapli osi. E nou pa kapav kone avek sanzman klimatik, tousa, ki moman nou kapav gagn bann gro lapli osi. Donk, omwin mo kapav dir pou Cottage, li kler ki mem si ena gro lapli, le vilaz de Cottage pou deza bien epargne. Me deza, Fond du Sac osi, nou gagn lasirans ki, parski, piske bann travo pou fouye inn fer, bann gro travo pe fer. Donk, e sirtou bann miray pou blok bann gro lapli, bann delo ki vini. Donk, pe progres tre, tre bien. E mo bien kontan osi ki nou gagn lokazion pou bann ki li isi a NDU e laba konsiltan, inn explik bann abitan efektivman ki bann travo pe fer e kot inn arive. Parski li bon ki dimoun bizin informe, kone donk ki pe fer. E mo bizin dir, se de gro proze. A Fond du Sac, li 1.3 kilomet, ki pe kout 103 milion roupi. E isi, li 3 kilomet, ki pe kout donk 140 milion roupi. Donk, de extrememan gro proze e nou pena dout ki, donk, li pou soulaz enormeman bann abitan de sa de landrwa. Eski ena enn time frame, kouma dir, ziska kan pou fini sa proze la, ou kone? Wi, isi, seki zot dir mwa, disi 2 mwa, nou pou al termine. E bon, laba, li pou pran letan, parski novam lane prosenn, konpletman termine. Me selman, li pou deza soulaz bann abitan, parski kan pe fouye deza, e kan pe mont sa bann retaining wall la, li pou ed boukou, si zame ena lapli, donk disi dan kelke tan. Nou atann plis de prezans de ou par avek Nomination Day dan le zour isi. Get sa, zot temwin. Mo toultan prezan lor terin pandan sa 5 an la, e sirtou depi ki mo vinn Premie Minis. Donk, mo enn om de terin. E mo kontign res enn om de terin. Kan eski nou kapav konn kandida pou parti? Non, sa, nou zafer sa. Non, me enn semenn, nou res enn semenn. Non, pou Nomination Day. Wi. Eski ou pe vinn la pou zwe rezional nimero 7, kouma sa pase? Nou pou anonse dan ki manier nou pou prezant nou kandida. Ok? Mersi.